بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صاحب الخلق العظيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. Лераме бусалба нах, таханлера вай дийцар, таханлера вай хьехам, иншааллахӀ, хир бу. حق الصدق. Бакъ долчун бакъъера хьакъ, цуьнан бакъонаш юьйцуш. Тахана вай дахар дерриге а го баьккхина чулаьцча, цуьнан юьххьера чаккхенга кхаччалц вай дахара гӀулчашца, некъашца вайгахь хила дезаш долу гӀиллакх а, бусалба динехь, бусалба стагехь уггар хьалха хилар шена важиб долуш долу куьцех куц ду хӀара, тахана вайна ма-хаъара дуккха а нахана, Дала ша къинхетам бина, хьалхаваьлларг воцуш, кӀелхьарвала саг воцуш, оццул даьржина долуш долу хӀуьттуш харцонна юккъахь дехаш ду вай. Оцу хӀуьттуш харцонна юккъахь бакъдолчун дакъа, и хӀун ду, цунах дерг хьахор ду вай, иншааллахӀу таӀала. Уггар хьалха бакъдолчунна дозалла довза деза вайн, и бакъдерг хӀун ду хаа деза вайн. Лераме бусалба нах, лераме бусалба вежарий, йижарий, бакъдерг, и бакъо хӀун ю аьлча, нийса хир болу некъ бу иза. Цкъаллигора цкъа и бакъонна тӀехь хилларг хӀаллакьхир воцуш, я дакъаза вер воцуш. И бакъдерг АллахӀан тур ду иза, Делан тур ду и лаьтта тӀехь, и хьаькхначу меттехь цо хала а веш, яъни цо аьлларг и бакъо чекхйолуш. Вайна кхачаме дара и хьакъ, и бакъдерг вай сийдолу элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна уггаре девзаш адамашна юккъахь уггаре цуннахь девзаш хила долуш хила долу куц ду иза, Садикъул Амин, тешаме, бакъдерг дуьйцуш хила волу пайхамар ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ислам дин тӀедале хьалха Жабраил малик пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, доссале, Жабраил, Ӏалайхиссалам, доссале, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, мича куьццу царна вевзаш хилла, вай да, вай уммат да ву иза. Вай бусалбанаш ду, алхьамдулиллахӀ, вай бусалбанаш хиларца вай мича муьлхха куьццу царна девзаш хила дезаш ду кхидолчу динаш болчу, бу бохуш болчу нахана, кхидолчу керста нахана, мушрикашна, кхидолу ислам дин чохь боцчарна, бусалба нах муха бовза безаш бу церан хӀун куьцаш царна, муха бевзина уьш Ӏаламехь хӀара дин даржочу хенахь. Тахана санний, тахана вай ма-довзара, тахана вайга гуш, вайца нах тахана АллахӀан къинхетамца дийнахь бусу Европа, Америка, массо а пачхьалкхаш чохь иман дуьллуш ду, алхьамдулиллахӀ, АллахӀа шен дин дӀакхачош ду. Вайга гуш, вай довза девзаш динаш дац, ислам дин бух гуш, цу тӀе а тевжаш. Тахана вай бусалбачу нахе кхаьчна йолу, Дала ша къинхетам бина хьалхаваьлларг воцчунна. Массо а да пуьчаш тӀехь, пуьчаш тӀехь. Уггар лахарчу бежӀун тӀера паччахьан тӀе кхаччалц ша верг пуьчаш буьтуш вац тхо. Пачхьалкхаш пуьчаш буьтуш хилчахь, паччахьаш пуьчаш биттахь, тӀаьхьахӀуьттучара пуьчаш биттахь, куьйгалхоша пуьчаш биттахь, стага шен зудчун пуьчаш биттахь, зудчо шен майрачун пуьчаш биттахь, дас кӀантана, кӀанта дена, нанна кӀанто пуьчаш биттахь, йоӀа нанна пуьчаш биттахь, нанас йоӀана пуьчаш биттахь, берриг пуьчаш хилча, доьзалехь пуьчаш хилча, урамехь пуьчаш хилча, эладита. СубхьаналлахӀ. ХӀун ислам дуьйцу цул тӀаьхьа цу наха? Цу наха бохуш вай дӀатоьттуш берш, уьш вай дац бохург дац, вайна юккъахь долуш долу хьал ду иза. Хийца дезаш ду. АллахӀ Дала къоман хьал хуьйцур ма дац цкъа а, и нах шаьш хийцабаллалц. Яъни вай вешан амал, вешан гӀиллакх хийццалц. Вайгахь бусалбачу нахехь тахана массо а меттехь, хьовсийша, хьай лераме бусалба нах, шайна луъу хӀусамашка, шайна луъучу гӀойша, урамехула арадовлийша, дийнахь сарралц ца хьоза тахана, цхьана дийнахь хӀара хьехам хьайга дӀакхаьчча, хьай лераме бусалба ваша, йиша, цхьана дийнахь Ӏуьйранна АллахӀ дуьхьа чӀагӀо яй, кхана Ӏуьйре хиллалц пуьчаш буьттур ма бац ас алий, хьай-хьайна чӀагӀо еш, хьайн дегӀа тӀехь урхалла дехьа, цхьана дийнахь сарралц, хуур ду хьуна хьо мел къамеле волу нахаца. Ахь къамел дийр дацара аьтту. ХӀунда вайна дӀахезнарг пуьташ, схьахезнарг пуьташ, хьалхаваьллачо буьттуш пуьташ, тӀаьхьахӀоьттинчо буьтту пуьташ, цхьаъ дуьйцу, кхана кхин дуьйцу, юха важа дуьйцу, ахь хьадиллича, интернет чу волу хьо, хьа ма йилла. Массо а хаамаш бу боху, массо а хӀуманна тӀе хьайиллина ю ах сов пуьташ. 90% пуьташ. Берриг пуьташ, суна хезза, мичахь хеза, эццахь чохь ду-кх яздина, дӀогахь ду-кх яздина, субханаллахӀ. Оцу пуьташ тӀехь дахар а хӀоттийна дехаш долу умматша муха хир бу декъал тӀаккха? Вайн хьалхаваьлла волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хилчахь садикъул амин, бакъдерг дуьйцуш тешаме. Мичахь ду вай бакъдерг? Мича хӀуманца бакълуьйш ду вай? Вай мостагӀа верг, вай керст верг, мунафикъ верг, мушрик верг, ахь цуьнга дӀахаьттича, иза ма вай бакълуьйш. Цуьнан шен бакъо ма ю, цхьа шен чӀагӀо ю, шен цхьа Ӏедал ду шен боху цо. ХӀора бакъ вайна хеташ дерг дац, бакъ долуш дерг ду бакъ. ХӀун ду? АллахӀ Дала шен сийдолу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ван ваийтина дерриге халкъашка. Мухьаммад ву, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа ваийтина. Дерриге халкъашка, Ӏаьржачуьнга, можачуьнга, лекхачуьнга, кӀайчуьнга, массо а адамашка. Цхьа а къам, адам къастош а доцуш, АллахӀ Дала шен сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваийтина адамашка бакъдерг дийцахьама. И бакъдерг ду иза, бусулбачу нахана юккъахь оцу бакъдолчо къастош ву мунафикъ верг, бусулба верг. Харцлуьйш хьо валахь мунафикъ сифат, бакълуьйш хьо валахь бусулба сифат. ТӀаккха муьлхачу декъа юкъадоьлху вай тӀаккха? Вай тахана дийнахь, буса, вай дакъошца цхьаьна, иншааллахӀ, охьадуьйцур ду вай. Кхунах пайда а хилийта, уггар хьалха сайна, цул тӀаьхьа шуна вайн массарна пайда а хилийта. И бакъдерг тахана ца дийцаро кхачийна тахана дуьнен чу долуш долу фитнашка. Тахана дуьнен чохь хуьлуш долу зедарш. Хьо миччахь хене хаамашка ахь дӀаладоьгӀуш, дийнахь, буьйсанна дӀаладоьгӀуш, хӀокху дуьнен чу хуьлуш долу хӀуманаш, мехкаш дегадар, тахана Россия сийна цӀарах йогуш йолу, кхин йолу меттигаш хьалаьцча хиш дӀахьакхаш йолу, вай хи бо йоьдуш ерриг Европа массанхьа тӀе хиш дуьйлуш ду, дӀогахь бусулба нах буха бахана, хӀокхахь вуьш буха бахана, дӀогахь цхьана юьйлуш цӀераш ю, хӀун ду бахьана? Харцонна тӀехь хӀуьттуш йолу пачхьалкхаш ю уьш. АллахӀ Дала Къуръан чохь аят ма далийна, Ша вацара боху АллахӀ Дала цхьа а къам, цхьа а юрт дӀашарйийр йолуш, цу юьртара охӀлуш шега гечдар доьхуш долуш. АллахӀ Дала хьан ма боху, шега гечдар доьхуш цхьа нах болуш, Ша и ярташ хӀаллакйийр йолуш яцара. АллахӀе гечдар доьхуш верг бакъонца хила везаш ма ву, а бакъдерг дуьйцуш ца хилчи, цо муха дуьйцу, бакъонна тӀе ван гӀерташ воцуш волу стаг, цо гечдар лохур дац, гечдар лохуш ца хилча, Ӏазапана хьакъ хилла меттиг. Муьлхачу харцонца йохкуш ю пачхьалкхаш. Муьлхачу харцонна тӀехь йиллур ю бусулбачу нахана юккъахь шен пачхьалкх. Лераме бусулба нах, вайн лууш дерг хӀун ду? Вайн лууш берг оцу пуьташа тахана дӀо лакхахь дуьйна пуьташ биттар цхьацца нахана тӀедаккха гӀерта вай, хьан хьайн чохь и дан доцуш санна. Хьайн хӀусамехь, хьайн доьзал юкъахь пуьташ бан боцуш санна. Хьуна хаалахь, лераме бусулба стаг, ахь хьайн бер Ӏехош, цуьнга ахь пуьташ биттахь. Оцу беран пуьташ вай Ӏамийчи, цунна и пуьташ кхана Ӏуьйре бер ойла цӀена ма ю, берашка ма битта пуьташ. Оццул жима долу берехь пуьташ биттина Ӏехийчи, цӀена йолуш йолу ойла талхайо вай цунна. ХӀунда аьлча пуьташ бевзаш боцуш хьалакхуьуш ду, ахь бахьа а баьхьна пуьташ биттича, уьш хуьлий хаьа цунна иштта. ХӀан, пуьташах пайда болу моьттуш, и пуьташ тӀе Ӏамадо бер. СубхьаналлахӀ. Лераме бусулба нах, тахана санна, хӀокху дуьнен чохь пуьташа харцо яьржина зама, вайн луъучу, хьаэцна вай тарихь чу хьаьвсича, истори хьаьвсича, Адаман тӀера дуьйна Ӏилманчаша яздина йолу истори вай хьакегийча, таханлера зама санна дуьнен чохь пуьташ баьржина, массо а хӀусамах и хьакхадалаза меттиг ца юьсуш пуьташ баьржина хан цкъа а еана а яц. Дукхах болу Ӏеламчу наха тахана хьехамашкахь массанхьа дӀаладоьгӀуш цара олуш ма-хиллара. Тахана санна фитне а йолуш, пуьташ гулбелла ӀаьӀна зама цкъа а хилла а яц. Оццул чӀогӀа пуьташ бу. Ма кӀезиг бу-кх тахана бакъонна тӀе гӀерташ берг. Тахана гӀурабааш бу-кх, тамашийна нах бу-кх тахана бакълуьйш верг, сонта а хеташ бу нах. И бакъдерг дуьйцуш вац, а вехар волуш стаг вац хьо олий. Хьо бакъдерг, цхьа нийса дерг, АллахӀан динехь дерг, хьайн дахарехь дерг, вахар, ваьрзар, массо а хӀумангахь хьо бакъдерг дийца, оцу некъа тӀе хьо ваьлчи, Хьо цкъа а ваьхаш верг хир вац хьуна, хьо цкъа а адамах тарвала гӀерташ верг хир вац, хьо нахана хилпа вала гӀерташ ву, хьо наха ца лелориг ниса бӀоставаьлла вогӀуш ву, субхьаналлахӀ. ГӀурабааш бу-кх тахана бакълуьйш берш. ХӀунда? КӀезга а бу даимна бакълуьйраш, Дала Шен сийдолчу Къуръан чохь аьлла, юкъара бохуш: «إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات». Уьш боцурш иман диллина дика Ӏамалш еш берш бу уьш. Дика Ӏамал еш иман диллинарш, «وقليل ما هم». Ма кӀезга бу уьш. Дала боху, ма кӀезга бу уьш. Бакъдерг дуьйцуш, дика Ӏамал еш, нийса дин тӀехь лелаш берш, «وقليل ما هم». АллахӀа боху Къуръан чу, ма кӀезга бу уьш. «وقليل من عبادي الشكور», аьлла сурат Саба чохь 13-гӀа аят АллахӀа Дала. «وقليل من عبادي الشكور», ма кӀезга бу-кх сан лайш юкъахь шена баркалла олуш берш. Вай цхьа дукха йолу тахана умматана яьлла цамгар хӀун ю? Цхьана стага цхьа къамел дичхьана, лов аьлла цуьнга ладогӀа, и бакъ далахь, харц далахь, хьайнех ма баха цо, цо-м хьан исс шарахь дешна цхьанхьа, вукхо хӀунех динчул шарахь дешна, дӀавала и саннарг ва ма вац цо, мел дешна хаьа хьуна, субхьаналлахӀ. Цхьа хӀуманаш ешарца ду хӀара ислам дин. Лело дезаш хӀума доцуш санна, дӀадахьа дезаш хӀума доцуш санна, цхьа тахьаммул, цхьа дӀадахьар, цуьнан хьикмат дар, лелар, адамаш юкъадиллар, диччахьана девлла вай. Дийца-м хьаьнги ло шуна. Хьаьнги вайга дийца ма ло, охьахиъна къамел дийцало, амма дахал ду хӀума. Бакъдерг дӀадахьа хала ду иза, дийца атта ду иза. ДӀадахьа хала муха дац, оцу дӀадахьар бакъонан некъа тӀе хьо ваьлчи, дерриг оьхцалех буьззина и некъ хилчахь. Берзина когаш санна оцу некъа тӀе дӀаваха везаш ву, оьхцалех буьззина бу. ДӀакхаччалц. ДӀакхача меттиг хӀун ю? Дуьнен чуьра аравалар. Кху дуьнен чуьра араваллалца баьӀаш, къохуша, тӀаккха кӀохцалех буьзна бу и некъ, хӀунда аьлча ялсамани тӀе боьду некъ хала бу ма аьлла вайга. Атта бац и некъ. Цундела, лераме бусулба нах, бакъдолу хӀума вайша лохучу хенахь, дукхалле уьш, хӀокхахь цхьа нах бу, уьш харц ма хила, муха хир бу, оццул дукха хилча, хӀоккхул дукха бу, хӀорш хӀоккхул кӀезиг бу бохуш, тобанашка цхьаьна дӀасакхуссу вай бакъдерг, харцдерг. СубхьаналлахӀ, дукхий, кӀезигий бохуш хуьлуш ду харцдерг, бакъдерг. АллахӀ Дала: «وقليل ما هم», ма кӀезиг бу уьш ма боху. Дукха бу уьш ма ца аьлла Дала. «وقليل من عبادي الشكور», ма кӀезиг бу сан лайш юкъахь шен баркалла олуш берш ма боху Дала. «وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله». Юха ма боху Дала Къуръан чохь, Суратул Анъам тӀехь, 116-гӀа аятехь: «وإن تطع أكثر من في الأرض», хӀокху лаьтта тӀехь дукхах болчарна хьо тӀаьхьавазахь, «يضلوك عن سبيل الله», Делан некъах цара тилор вара хьо. Дукхах болчарна хьо тӀаьхьаваьжчи, АллахӀан некъах тилор вара хьо цара. Хьалераме бусулба нах, тахана дукхий, кӀезигий дан доцуш, инзаре цецвоккхуш дукха даьржина вайна юкъахь харцдерг, пуьчаш. АллахӀа юха ма аьлла сийдолу Къуръан чохь, сурат Юсуф чохь: «وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون». Дукхахберш АллахӀца иман дуьллуш ма бац, АллахӀца ширк деш болуш бен. Яъни, цигахь вайна хӀун хаьа: «وما آمن معه إلا قليل», аьлла, ХӀуд чохь боху Дала шен пайхамар вуьйцучу хенахь: «وما آمن معه», цуьнца иман ма ца диллира, «إلا قليل», кӀеззиг болчара. Даима кӀеззиг хуьлуш бу. Амма тахана и кӀезиг бохуш дерг а иттаза кхин а кӀезгделла. Харцо дукха яьржина, бакъдерг тӀехьатеттина. Лераме бусулба нах, хӀара ислам дин шен юьххьехь дуьйна бакълуьйш сийлахь волу Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хьадаржадарехь, хӀара ислам дин даим хилла шуна, лераме бусулба нах, уггар сийлахь дин, уггар чӀогӀа дин, уггар нийса дин, хӀунда бакъдерг дуьйцуш дӀадоладелла долу дела. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима стаг волчу хенахь, нахана вовззал хан йоцучу хенахь, 20 шо шен доцучу хенахь, оцу шайн Макки чохь арахьа меттигашкахь муха вевзаш хилла моьттуш ду шу? Садикъул Амин, бакъдерг дуьйцуш тешаме волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шуна цкъа а хезний Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, аьшпаш буьттуш волу аьлла? Цуьнгахь дац и куц. Цкъа а битина а бац цо, забар йина а яц цо пуьчаш буьттуш. Цкъаллиг вара цкъа забар йина а яц цо пуьчаш буьттуш. Тахана вай дийнахь-буьйсана забар еш, дӀа а волуш, схьа а волуш, вай хӀинца дуьллуш ма-аллара, цхьана дийнахь, сарралц дийнахь-буьйсанний АллахӀан чӀагӀо яй хьажахь, хӀай лераме бусулба ваша, хӀай лераме бусулба йиша, тахана кханналца со пуьчаш ца битта хьожа алий, хьайна хьайн чӀагӀо яй чу волахь, хуур ду хьуна хьо мел къамел дийр ду ахь. Хьо и пуьчаш ца битта гӀоьртчи, хьайн къамел мел деха хуьлу хьажахь. СубхьаналлахӀ, ма дукха дуьйцур дац. ТӀаккха хуур ду-кх вайн, гучудевр ду-кх вайн ваьшкахь, вешан мел пуьчаш буьтту. Дийнахь, буьйсанна вайгахь мел харцо ю. Оцу харцонца маца хир ду вай тоьлла уммат? Маца, муьлхачу хӀуманца хир ду вай гӀоле уммат? Хьай лераме бусулба нах. Вай юхадирзичахь вешан тарихе, вай историга, валлахӀи, тамашийна белхаш гур ма дара вайн. Сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шен уммат, шен асхьабаш муха кхиийна оцу бакъдолчунна тӀехь? Садикъул Амин, бакъдерг дуьйцуш, тешаме Мухьаммад ма варий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Насаичо дийцина хьадис ду, сахьихь долуш, Ӏусман бин Ӏаффана, Дела реза хила цунна, цхьана дийнахь веара Ӏабдулла бин СаӀд бин Абу Сархь бохуш волу цхьа стаг валош, элчан тӀе, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка яьккхинчул тӀаьхьа ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Макка яьккхинчул тӀаьхьа цхьа а ве аьлча, омра ца динера мушрикаша юкъахь, ша цхьа билгалбина нах боцуш. Юха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омра динера цхьа стаг ве аьлла, чӀогӀа бусулбачу нахана дарх сов дукха зенаш дина, маттаца а, дегӀаца а, даьхница а, массо а агӀор бусулбачу нахана цхьа бале ваьлла стаг хиллера иза. Юха цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллера цуьнан цӀий хьанал деш. Омра динера шен асхьабашка, Ӏабдулла бин СаӀд бин Аби Сархь бохуш волу стаг шаьш тӀекхачахь, нагахь санна оцу КаӀбе тӀера тӀехь долу кӀаденах кхоза а велла, тасавелла, и воьлхуш шайн кара вахь урс хьакхий велаш и стаг. Шаьш тӀекхаьччу меттехь и стаг велаш, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омра дина хиллера, мел доккха хӀума дина хила дезаш ду цо. Мухьаммадо, Ӏалайхиссалату вассалам, мушрикаш берриге, мушрикаш керст, церан коьрта нах берриге хьалха а битина, «Антумут тулакъа», шу дитина ду шуна, шуьца цхьа а хӀума дац шен аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Макка хьалха битина хилла, цу юкъа цхьа стаг билгалвина Пайхамар бу, Ӏалайхиссалам, и стаг шаьш тӀекхачахь, оцу КаӀба хьажийцӀан, КаӀба ду-кх иза. Цуьнан тӀера оцу кӀаденах таса а велла, кхозуш воьлхуш шайн кара вахь урс хьакхий велаш и стаг. Цхьана дийнахьа Ӏусман бин Ӏаффан, Дела реза хила цунна, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабех волуш, хулафау рашидинаш кхоалгӀа волуш волу, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шех эхь хеташ, стигалара маликашна а, Жабраилна а шех эхь хеташ волу Ӏусман ву-кх иза, Зуннурайн, шина нур да, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ши йоӀ шегахь хилла волу, элчан нуц хилла волуш волу Ӏусман бин Ӏаффан ву-кх иза, радияллаху Ӏанху ва ардаху. Дела реза хилийла цунна. АллахӀ реза вина хилла волуш волу Ӏусман ву иза. Цхьана дийнахь Ӏусман веара-кх, и пайхамар, Ӏалайхиссалам, ве аьлла волуш волу и Ӏабдулла бин СаӀд валош шеца, пайхамар волчу неӀаре веара иза. Куьг лаьцна шеца и Ӏабдулла бин СаӀд бин Абу Сархь валош Ӏусман веара, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шаьш тӀекхаьччо ве аьлла волуш волу. Пайхамар шен цӀий хьанал дина волуш волу стаг валош Ӏусман веара, пайхамар, Ӏалайхиссалам, маьждиг чохь тӀе а веана, цо элира: «Я РасулаллахӀ, байиӀху, я РасулаллахӀ». Кхуьнца байӀат де, я Мухьаммад, куьг лацахь кхуьнца, маьрша витахь стаг, аьлла. И тӀевеанчу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена и тӀевеа, сумма аӀрада Ӏанху, пайхамар дӀахьевсира цунах букъ тоьхна. Юха Ӏусман тӀевеара: «Я Мухьаммад, байиӀху, я Мухьаммад, я Мухьаммад, чӀагӀо ехьа кхуьнан, витахь маьрша». Юха пайхамар, Ӏалайхиссалам, букъ туьйхира оцу стагана, оьгӀазвахана волуш. КхозлагӀа тӀе а веана, Ӏусман тӀе куьг а Ӏоьттина, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, элира: «Я Мухьаммад, байиӀху, я Мухьаммад». Ша дехар до хьоьга, Мухьаммад, дехьа кхуьнца байӀат. КхозлагӀа цо аьллачу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен беркате хир долу куьг кховдийра цуьнга. Ӏусман шега оццул дехар дича. СубхьаналлахӀ. Оццул чӀогӀа пайхамар, Ӏалайхиссалам, ца везна хилла волу стаг, цо шен цӀий хьанал дина волуш волу и стаг, и валош Ӏусман шена тӀе а веача, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна беш болчу лераме хьовсийша. СубхьаналлахӀ, цунна хаза гӀиллакхаш. Оццул сахьибул хулукъил Ӏазим волу, уггар доккхачу гӀиллакх да волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, кхозлагӀа шега дехар дича, байаӀаху РасулуллахӀи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мадда ядаху шариф, шен сийлахь куьг дӀакховдийра элчано, Ӏалайхиссалам. Куьг дӀакховдийна, цуьнца барт бира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан кхин хӀумма ца хилийта. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалам, и стаг дӀаваханчул тӀаьхьа шен асхьабашка элира-кх: «Ама кана фикум раджулун рашид, якъуму ила хаза хьайсу раани кафафту яди Ӏан байӀатихи фаякътулуху». «Ама кана фикум раджулун рашид». Шух цхьа дика стаг вацар те, элира элчано, Ӏалайхиссалам, шен асхьабашка. Оццул цо шен куьг хьакхийдийча, ша цуьнан куьг ца луш букъ тоьхначу хенахь тӀе а веана, цуьнан корта баккха цхьа а вацар шух? Масуьттаза цо аьлларца, цо и кхузза ца аьллехь, вуьтур вацара ша, Ӏусманас оццул чӀогӀа кхузза дехар ца динехь, ша вуьтур волуш ма вацара и стаг. Цо шен дуьххьара дехар дича, ша букъ ма тоьхна тӀе а веана, цхьамма вен ма ца вийра аша иза. فقالوا, асхьабаша элира: وما يدرينا يا رسول الله ما في نفسك, тхуна хӀун хаьара, я Мухьаммад, хьан дагахь хӀун ду аьлла. هلا أومأت إلينا بعينك, ахь бӀаьрга цхьа ишар йина, бӀаьрга цхьа хиташ йина елира ахь тхоьга, хьайна и вен лаьий хаийтина. Цуьнга ахь куьг далле хьалха, куьг динчул тӀаьхьа, халас, чекхдаьлла къамел. Цул тӀаьхьа маьрша ву иза. Бусулба. Маьрша ву иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна хӀумма ца до аьлла чӀагӀо йинарг ву иза. Цунна цхьаммо куьг Ӏуттур дац аьлла, цо куьг деллачул тӀаьхьа, вахьта чекхъяьлла, цул тӀаьхьа цунна хӀумма дан йиш яц. И куьг далле хьалха, и куьг шега кховдадалле хьалха, нагахь санна, и вийнехьара аша аьлча, вукхара боху: «Я Мухьаммад, тхуна хӀун хаьара хьо дагахь ву? Ахь цхьа бӀаьрга ишар йина хиллехьара, оха цхьаъ дина хир ма дара», аьлла. СубхьаналлахӀ, элчано тӀаккха боху хьовсийша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إنه لا ينبغي لنبي أن يكون له خائنة أعين. Шуна хуучунна хаийла, баккъалла бакъдолуш, там болуш дац шуна пайхамарна, иштта бусулбачу нахана массарна а ду иза пайхамарийн долу гӀиллакхаш, хӀунда аьлча цуьнан суннат тӀехь долуш дерш ма ду вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: шуна хуучунна дӀахаийла, баккъалла там болуш дац цхьанне пайхамарна ямарт бӀаьрг цуьнан хилар. Яъни бӀаьрг таӀбар, ишар яр, мекарло, хӀилланца, кӀиллонца хӀума леладар пайхамарна там болуш дац аьлла. Иза пайхамарна там бацахь, вайна муххале там болуш дац. ХӀунда аьлча оцу пайхамаршна тӀаьхьа догӀуш долу уммат вай долу дела. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта кхиъна кӀентий бара уьш. Оцу хьолан тӀехь кхиъна болу кӀентий бара уьш. И ду-кх и бакъдерг. И ду-кх и бакъдерг дӀадахьар. И ду-кх и бакъдерг. И ву-кх вайна хьалхаваьлла волу Мухьаммад, Садикъул Амин. Ас-Садикъул Амин. Бакъдерг дуьйцуш хилла волу, бакъонна тӀехь хилла волу тешаме верг. Садикъ ву, бакълуьйш верг. Садукъ ву, сиддикъ ву. Масала, Ӏаьрбойн маттахь. Кхаа кепара. Садикъ бакълуьйш верг ву, садукъ цул а чӀогӀаниг ву бакълуьйш, сиддикъ бохуш долчу оцу дарже вайна хьалакхача, дуккха ницкъ беза вайна. Хьалха цкъа садикъаш хила деза вай, бакълуьйш. Бакъдерг дийцар. Бакъдерг ма оцу дийцаро декъалвеш ву стаг. Дакъаза воккхуш вац бакъдолчунна. Бакъдолчу хӀумано цкъа а дакъаза воккхуш вац стаг. Оцу бакъдолчо декъалвеш ву стаг. Садукъ, и бакъдерг даим дӀахьуш дуьйцуш волуш верг ву. Сиддикъ мила ву аьлча, и бакъдолчух шен дахар динарг ву иза. Абу Бакр ас-Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, цунах хӀунда аьлла Сиддикъ? Абу Бакр Садикъ ца аьлла цунах, бакълуьйш волу Абу Бакр. Абу Бакр ас-Сиддикъ. ХӀунда аьлла Ӏаьрбойн маттахь Сиддикъ? Садикъ бохучул чӀогӀа ма ду Садукъ. Садукъ бохучул чӀогӀа ду Сиддикъ аьлча даржехь. Ӏаьрбойн маттехь чӀогӀа говза мотт бу Ӏаьрбойн мотт. Садикъ аьлча бакъдерг дуьйцуш верг ву, Садукъ аьлча бакъдерг даимна шен маттехь хьадолуш верг ву, Сиддикъ аьлча и бакъдолчух шен дахар динарг ву иза. Оцу Садикъул Амин, ас-Садикъул Амин волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, даиман оцу бакъонна тӀехь хилла волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, кхиъна волуш волу Абу Бакр, иза Сиддикъ ву-кх. Абу Бакр ас-Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. Цкъа а харцдерг дуьйцуш хилла воцуш волу Абу Бакр ву-кх иза, радияллаху Ӏанху. Дела реза хуьлийла цунна. Иштта хьадис ду, сахьихь долуш, Хьузайфат ибн аль-Яман, Дела реза хуьлда цунна, цо цунах дийцина. Хьузайфатул Яманас боху, Дела реза хуьлда цунна: «ما منعني أن أشهد بدرا إلا أني خرجت أنا وأبي حصين». Оцу Бадрангахь гӀазотехь элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу гӀазотехь дакъалацарх вухатоьхнарг цхьа хӀума бен ма дацара со. Хьовсалаш, лераме бусулба нах. Оцу Бадрангахь элчанца, Ӏалайхиссалам, гӀазоте дӀа а хӀоьттина, гӀазот дарехь, цунах ша вухаваьккхинарг цхьа хӀума бен ма дацара. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума хила деза. Хьалхаваьлларг Мухьаммад волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешаме бакъдерг дуьйцуш волу, шен маттах цкъа а харцдерг дийцина а воцуш волу, умматан хьалхаваьлла бакъонан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина гӀазоте арабовлуш болчу нахах цига ца вахара и вухатоьхнарг хӀун хилла те? Цига вахарх ша вухатоьхнарг цхьа хӀума бен ма дацара боху цо. Хьузайфас. Шай, шен дай, Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Бадрангахь тешалла деш гӀазоте шаьш вахара, цунах шаьш вухатоьхнарг цхьа хӀума бен ма дацара. ХӀинца ладогӀа вай, и хӀун хӀума дара. Цхьана дийнахь ша вара боху шен децанний, Хьусайнцанний ша вогӀуш вара Мадина боху элчанах дӀакхета, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккара Мадина дӀавоьдуш вара ша боху Хьузайфат ибн ал-Яманис. Элчанах дӀакхета, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀазот каппаршка магӀаре дӀахӀуттур ву ша, цуьнан накъостий хьашт бу аьлла, цига цунна тӀекхиа шен децанна сихвелла дӀавоьдучу новкъахь къурайший болу керстанах хьалецира шаьш. Цара элира: «إنكم تريدون محمدا». Шу шиъ Мухьаммад лууш воьдуш ву. Шу шиъ цуьнан эскарх дӀакхета воьдуш ву. Шу шиъ оцу Мухьаммадах дӀакхехка хьуна дуьхьал тӀом бан воьдуш хир ву, хьавал шиъ аьлла, шаьш хьалецира цара, шаьш бусулба вуй хууш ма дарий царна. Цара шимма и аьлча, Бадрангахь Мухьаммадах, Ӏалайхиссалам, дӀакхиа воьдуш ву шу шиъ аьлла хьалецира цара, Хьузайфас элира: «فقلنا ما نريده». Шаьш элира: «ХӀан-хӀа, и лууш дац шаьш». ХӀунда? «فالحرب خدعة». ТӀом ма хӀилланца ма бу. ХӀилла лело деза тӀам тӀехь. ТӀам тӀехь, тӀом бечу меттехь, керстанаха хьайн мостагӀа и тилорхьама, эворхьама, аьшпаш ботта мегаш ду тӀам тӀехь. Дац массо а хӀуманна тӀехь тӀом бора, аьшпаш дӀабитта бохуш, массо а дуьйцург аьшпаш, сайт чу аьшпаш, массанхьа чу аьшпаш бо, цуьнан царна вай дан аьлла, хӀан-хӀа, иштта бац. И пуьташ бац. Хьо мостагӀчо хьалаьтташ валахь, и ахь биттина болу пуьташ уьш эбеш балахь цхьана хӀуманна тӀехь, ахь царна дӀаделла долуш долчу къамело уьш цхьана хӀуманна тӀехь кегаре бийр балахь, бусулбачу нахана пайде долуш. Эццахь биттар ду иза. Ткъа Хьузайфатна, цуьнан дена пайде ма ду, шаьш вейтар маслахьате ма дац и. Тхойшиъ муха, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунах дӀакхета воьдуш, тхойшиъ цунах кхета воьдуш ву, тӀом бан воьдуш ву цара аьлла, эццахь вуьйр вара и шиъ. Цаьршинна маслахьате ду, цаьрга и аьлла, вац тхойшиъ цу гӀуллакхана воьдуш, алар маслахьате гина цунна. Цундела Хьузайфа боху, Дала къинхетам бойла, шаьш-м элира: «Бакъ дац иза, тхойшиъ вац Мухьаммад цунах дӀакхета воьдуш, кӀелхьарвалархьама». Цара элира тӀаккха: «فأخذوا منا عهد الله وميثاقه». АллахӀца чӀагӀо яйтира цара. АллахӀах дуй бан аьлла делахь, шаьш воьдуш вац аьлла. Делаца дуй бууш чӀагӀо елла шайна хьалха, шаьш Мухьаммадах дӀакхета воьдуш вац аьлла аьлча. Шаьш-м чӀагӀо йира, дуй биира шаьш. ВаллахӀ, биллахӀ, таллахӀ, шаьш воьдуш ма вац, цу Мухьаммадах дӀакхетта гӀазот дархьама. Шуна дуьхьал тӀом бархьама цаьрца воьдуш ма вац, цига воьдуш вац, Мадинахь цхьа гӀуллакх хилла воьдуш ма ву шаьш аьлла, цаьрга дӀахецийтира. Уьш дӀахецна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу шаьш хьадаьхкира. فأخبرناه الخبر. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хабар дӀатуьйра шаьш. Элча волчу шаьш хьа ма кхаьчна. Бакъдерг дуьйцуш волу элчано цаьршинна хӀун элира тӀаккха? ХӀара ву-кх, субхьаналлахӀ, вай элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъонан да, хӀара ду-кх и бакъдерг. ХӀокхо гойту-кх шуна, мичахь ду и бакъдерг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аша йирий царна чӀагӀо, керстанахана? Йира шаьшшинна, я Мухьаммад. Дуй биира, чӀагӀо йира, хьох дӀакхетта тӀом бан вогӀуш вац шаьш. انصرفا, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀагӀо шу шиъ. Шу шиъ ша ца ваийта шеца Бадрунга гӀазоте. СубхьаналлахӀ. Уггар накъостий оьшуш кӀезгий болуш цига боьлхуш болу, накъост оьшуш ву Хьузайфа, Хьузайл, и шиъ санна волу ши накъост, Хьусайла, Хьузайфа, и шиъ царна оьшуш ма вара ши накъост, дика ши накъост, дика асхьаб ма ву ши. Ши стаг пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьавуьтуш ву шеца гӀазоте ца ваийтича. ХӀан-хӀа, шу шиъ вогӀур вац. Аш шимма, шаьш шимма царна йина чӀагӀо кхочушйийр ю, ونستعين الله عليهم, оха АллахӀца гӀо лохур ду царна дуьхьал. Оха царна дуьхьал тӀом беш тхайда АллахӀца вай гӀо лохур ду, шу шиъ цӀахь Ӏийр ву. Аш шимма чӀагӀо йиний, шаьш шимма тӀагӀон тӀехь чекхвала веза. Аш шимма пуьчаш биттина, хьавеанехьара-м ваийтур вара шу шиъ, аш шимма чӀагӀо йина, чӀагӀо кхочушйийр ю вай, субхьаналлахӀ. ЧӀагӀо вай кхочушйийр ю. ХӀара ду-кх ислам дин. ЧӀагӀо ваьш йинчу хӀуманна тӀехь кхочушъян, и ду-кх бакъдерг. И бакъ долчу хӀуманна тӀехь кхиъна бу-кх Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул кӀеззиг вай тергал ца деш долу хӀуманаш Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашкахь ма даккхийчу хӀуманашкахь тергал деш хилла. Ма доккха хӀума ду иза. Пайхамарца, Ӏалайхиссалам, гӀазоте вахар сийлахь хӀун ду? цул деза дерг хӀун ду, цул маслахьате хӀун ду, цул хаза дерг хӀун дара, цул дезаш дерг сина хӀун хир ду асхьабашна, бусулба нахана, элчанца, Ӏалайхиссалам, цуьнан могӀаршка дӀа а хӀоьттина, Делан лоьмаш юккъахь, Бадрун гӀазоте элчан, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьа а хӀоьттина, ялсамане мох хьахьоькхуш бу, чу гӀо шайна бохуш. Элча мо тӀехьоькхуш болчу метте, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха вахарх вух тоьхна цхьа хӀума ду, цо йина йолу чӀагӀо, айхьа йина чӀагӀо кхочушъе, иза кхин гӀоле ду хьуна. Айхьа йина йолу чӀагӀо кхочушъе, керста нахана йинехь, айхьа йинехь и чӀагӀо, хьайн чӀагӀо кхочушъе. Ахь ца яхь тӀаккха, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, цу тӀехь кхиъна дац шен уммат. Шен асхьабаш цо пуьташ тӀехь кхиъна бац, цкъа цхьаъ дуьйцуш, юха хьайна луъург дуьйцуш. Айхьа аьлларг кхочушде, керста нахана айхьа ваӀда йинехь. Хьан боху? Мухьаммад ас-Садикъул Амин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ду-кх и бакъдерг. Хьалеме бусулба нах, цундела оцу Мухьаммадо, Ӏалайхиссалам, кхиъна болуш болчу асхьабаш. Берриш асхьабаша 120 эзар хилла уьш, тӀаьххьара хьаджатул вадаӀехь хилларш бу уьш, гулбина билггал мел хилла цоттийна яц церан. ТӀаьххьара хьаджатул вадаӀехь пайхамар, Ӏалайхиссалам, ган а гина цуьнца иман диллинарш, берриш асхьабаш лоруш бу, пайхамарца, Ӏалайхиссалам, и ган а гина цуьнан заманахь цуьнца иман диллинарш, берриш цуьнан асхьабаш лоруш бу. И Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, ган а гина цуьнца иман диллинарш гулбелла вовшахкхетта, пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀаьххьара хьаьж дечу хенахь цигахь хилларш 120 эзар хилла, иштта цуьнца гочийчи, 120 эзар ву уьш, оцу 120 эзарх 20 эзар Хьиджазах дӀавоьллина, 100 эзар оцу Макка, Мадина, оцу Хьиджаз махкахь а воцуша, арахьа дуьне дин даржо дуьнен чу дӀабахана, цигахь дӀакхелхина бу, радияллаху анхум аджмаӀин. Массарна а царна Дела реза хуьлийла. ХӀара ислам дин 100 эзар стаг, 100 тысяч стаг, тахана йоккха Ӏадад яц дуьнене араваьккхича, дерриг дуьнен хьалха кхоьруш. Оцу 100 эзар стаг шаьш тӀебогӀуш, шаьш элчано, Ӏалайхиссалам, ма кхиабара шайна тӀаьхьабогӀуш кхиа а бина, цара хӀара дуьне хьалаьцна, хӀара ислам дин дӀахӀоттош, хӀара ислам дин дӀадаржош, хӀара ерриг бакъо дӀахьуш хилла болуш болу и нах, цара уггар кӀезиг йолу хӀокху дуьнен чу хан чохь хьалаьцна хилла хӀара дуьне бакъонца а, харцо яц цаьргахь. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз паччахь волчу хенахь, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш кхиийна йолу жийла ю и. Царна тӀаьхьа йогӀуш йолу поколение, царна тӀаьхьа догӀу чкъор ду иза. Элчан асхьабаш кхиийна болу тӀаьхье ю иза. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, Ӏумар ибн ал-Хаттаб кӀентан йоьӀан кӀант ву иза. Дика хилла волуш волчу бакъонан халифаш хилла волуш ву Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, Дела реза хуьлда цунна. Цуьнан заман чохь, хӀинца йолуш йолу Таджикистан, Бухара, и йолу латтанаш, оцу меттигашкахь, бусулба нах буьйсанна хахкабеллехь чу а бахана, церан пачхьалкх, церан коьрта йолу кӀошташ, меттигаш хьа а йохуш, и дерриг латтанаш цара хьалаьцна хилла. Цхьа а хаам ца беш, шаьш догӀуш ду ца олуш, даӀват дан стаг ца вогӀуш, ял ло ца олуш, тӀаккха ца лахь тӀом бийр бу аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀиттош хилла долуш долу бехкамаш а ца хӀиттош, хьаькхна дӀа чу а бахана, и меттигаш хьалаьцна бусулба наха. Цул тӀаьхьа шайн латтанаш хьалаьцча, цара геланчаш бахкийтина Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз волчу. СубхьаналлахӀ! Вай тарих ислам бакъонехь, вай ислам тарихехь, исторехь уггаре чӀогӀа хилла йолуш йолу, уггаре хаза хилла долуш долу масалш масал ду шуна иза. И ду шуна и бакъдерг бакъонца дин даржадар, бакъо дӀахӀоттадар АллахӀ латта тӀехь. Цара хьалаьцна долуш долу латтанаш тӀехь инзаре даккхий, даккхий тахана вай хӀокху дуьнен чохь кураллаш еш, со ас, тхо бай да, дас тхан вара, дай бай ба, бац боху лелла болу паччахьий, цара цкъа а ойла а ца йина йолу. Церан цкъа а церий, церан вара де, царна тӀаьхьа боху, 700 тӀаьхьа баьхкичий, церан хир доцуш долу латтанаш хьалаьцна цара. Бахана оцу цхьана буьйсанна гӀорра аьлла дӀа чу лаьцна шаьш, дийнахь буьйсанна хьалаьцна луччула меттигаш, даккхий латтанаш хьадаьхна цара, церан кӀошташ хьалаьцна, бусулба нах чу бахана. Амма иштта хьалаьцна долу латтанаш тӀом хӀилланца ма бу. Вай хьаяьккхина яьлла хӀара меттигаш хӀинца, дӀадовла, хӀара латта дита аьлчахьана девлла хир дара-кх вайна ваьшна тахана. Тахана-м дара, тахана вай эр дара, вайша цхьа меттиг хьаяьккхина, вайна уьш куьйга кӀел баьхкича, хӀумма дац, муха яьккхича мегаш яра-м хьаяьккхичахьана. АхӀа. Ислам дин и дац. Ислам бакъо меттигаш хьаяхаре, нах байаре, оцу метте байракхаш тохар и дац ислам Ӏалашо. Ислам Ӏалашо хӀоранна даг чу дӀакхачар ду АллахӀ дин. Бакъдолчунна царна даржадар ду. Муха а, муьлхха а мекарло, хӀилла, боьхалла, массо а хӀума иза юккъе а диллина дӀакхачо дезаш дац ислам дин, цӀанонций, бакъонций бай дӀакхаьчна а дац, я цкъа а даржар кхочур долуш дац, къематде даллалц. Бакъдолчунций. ХӀун ду и бакъдерг? Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазизан тӀе геланчаш бахкийтира. Цига махкара керста нах, церан хила болу хьаькамаш, коьрта нах. ХӀай Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, хьол хьалха хилла болу хьан дай, Ӏумар-гӀар, Ӏусман, Дела реза хила царна, Абу Бакр, царна хьехна волу уммат да Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шаьш цхьана метте, шаьш бохучу хенахь, цара цкъа харцо йина яц аьлла хезна тхуна. Тхоьга, тхуна шу хьадийцина долу бусулба нах, шаьш мехкашна чу догӀучу хенахь, шаьш хьехамчаш бохкуьйту аьлла хезна дара, тхуна цхьа а хьехамча веана а вац шуна. Я Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, тхуна цхьа а хьехамча ваийтина а вацара аша. ШолгӀа аша нагахь санна, тхуна яллахь, тхан куьйга кӀелахь долуш оха Ӏаддуьтур ду шу олий, пайхамар, Ӏалайхиссалам, бехкам хӀоттош хиллера, и бехкам тхуна хӀоттийна а бац. КхозлагӀа шу аша муьтӀахь ца хилахь, тхо шуна тӀелетар ду, Делан бакъо дӀахӀотто олий, тӀелеташ дара шу, и кхоалгӀа дерг хьалха а даьккхина, важа шиъ Ӏаддитина тхо мехкаш хьадаьхна, харцонца иштта даржош дуй аша шайн дин аьлла. Геланаш, элира Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз оьгӀазвахара. СубхьаналлахӀ, и ду шуна и бакъдерг. Цо элира: «Бакъ ду аша дуьйцург. Бакъ ду оха бохург, тхан тешаш бу оцу хӀуманна». Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз сихонца шен бусулба нахах геланаш бахийтира цигара амирашка. Сихонца дукха довла цу махкашкара, Ӏаддита охьатасий мехкаш. Цу лаьтта букъа тӀехь оцу дазонашкахь, шаьш царна чу дахале хилла йолу дазонаш тӀе кхаччалц шу юха ца довлахь, валлахӀи, ша могуьйтур ма дац шуна, элира бусулба нехан амиро, халифо. Юха а довлий шайн дазонаш, шаьш чу дахале хиллаче хьадогӀур ма ду шу, цхьа стаг шух церан латта тӀехь висахь, ша цуьнан чӀир оьцур ма яц. Кхерам царна геланаш вахийтира Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз. Цхьана дийнахь шайга и хабар дӀакхаьччул тӀаьхьа, дерриг лахбелла юха а бевлла, и дерриге оццул яккхий пачхьалкхаш шаьш хьаяьхна йолу, оццул йоккха шаьш хьалаьцна йолуш йолу пачхьалкхаш, тахана масийтта пачхьалкхе шай-шай паччахьий болуш яккхий пачхьалкхаш ю уьш, уьш ерриге чулаьцча, цхьа пачхьалкх хиллал оццул доккха латта шаьш хьалаьцна долу, дӀа а хецна, берриге бусулба нах баьхкина юханехьа шайн дазонашка хьабаьхкира. СубхьаналлахӀ, хӀун хилира цул тӀаьхьа? Цига чохь болуш болу шайн пачхьалкхаш чуьра паччахьаш има а диллина, цхьа цӀий Ӏано а ца дезаш, цхьанна хьан цӀе лато а ца езаш, цхьа дитт, цхьа гӀа буц хьаша а ца дезаш. Оцу чохь мел долчу охӀлано цара гайтина долу масалца има а диллина, таханлерчу дийнахь къематде даллалц бусулба нах болуш хьадогӀуш долу латтанаш. Цхьа Ӏоза шаьлта а ластоза хьадаьккхина латтанаш ду уьш, бакъонца цхьанна бакъ долчунца. Чу а бахана юха ара а бевлла, хьанна хаьара уьш? Цара юха има дуьллур ду, дац хуур долуш ма дацара. Хьанна хаьара уьш юханехьа тӀом бан кечбелла вай цунна юха и латтанаш хьадаха вайна 10, 20 шо, 100 шо дезар дуй аьлла? Хьанна хаьара цара цу чохь ницкъ кечбан безий? ХӀан-хӀа, уьш вайна моьттуш ду. Уьш вайна моьттуш ду. Бакъ долчуьнций бай ислам дин дӀакхочуш дац, даьржиш дац. Иштта даьржина ду хӀара ислам дин бакъ долчуьнца. Тахана мичахь ду те бакъдерг? Тахана марчо хьарчийна къевлина оцу лаьттах доьллина-кх и бакъдерг. Тахана вай докъа ламаз дина марчо хьарчийна оцу лаьттах доьллина-кх и бакъдерг. Кхин цкъа а цунах дог ца дуьллуш. Цунах кхин догӀуш дог доцуш, дог диллина вай лаьттах доьллина-кх и. Лераме бусулба нах. И бакъ долчуьнций бай хӀотталур яц шуна шу вайга. Вайга бусулба дин тӀехь вайна ма-деззара, вайна ма-деззара бусулба дин адамашка дӀа а кхаьчна бакъо дӀахӀуттур яц шуна, вай вешан доьзалш чуьра дуьйна дӀа. Кегий пачхьалкхаш ма ю уьш хӀора доьзал чохь. Ахь некъ къевлинчул тӀаьхьа хьан чохь бизнарш, хьан пачхьалкхехь хьоьца бизна хьо ву цу чохь паччахь. ХӀай паччахь, хьо вуй бакъдерг дуьйцуш хьайн пачхьалкхехь? ХӀай лераме бусулба стаг, хьайн чохь паччахь ма ву хьо, хьо вуй бакъонан паччахь? Хьо паччахьашна ле сиха ма ло, хьаькамашна ле сиха ма ло, вайга хьаьжжина Дала тӀетосуш ма бу. ХӀора хьаькам, паччахь Дала шуьга хьаьжжина тӀетосур ву ша. Паччахьий шен жӀаьлеш ду боху АллахӀа. Шу Ӏеса делчахь ша тӀехоьцур ду шуна уьш. Адамаш Ӏеса хилчахь, вай хӀора а шен-шен доьзалехь пуьчаш буьтуш, догӀу коьрте волчуьнга бакъдерг дийца бохуш. Хьо бакъдерг дуьйцуш вац, хьо хьайн лакхарчо бакъдерг дийца лаьа хьуна. أي منطق هذا؟ ХӀун хьекъалца? ХӀун кхетам бу иза? Хьо вуй хьайн пачхьалкх чохь, хьо паччахь волуш, хьо бакъдерг дуьйцуш? Хьо вуй, хӀай лераме бусулба ваша? Хьайн хӀусамехь паччахь ма вай хьо, хьайн хӀусамнанна паччахь ву хьо, лахарчу барамехь хила везаш ву хьо. Хьайн доьзална паччахь хила везаш ву хьо. Хьайн куьйга кӀелахь мел долчу хӀуманна: كلكم راع وكلكم مسؤول. مسؤول عن رعيته. ХӀора а шух Ӏу ву, шуьга хӀора а хоттур долуш ду хӀоранга шайн Ӏуьналлах лаьцна. Изан хьо паччахь ву, хьо вуй бакъдерг дуьйцуш. Хьайн хӀусамехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла: «عليكم بالصدق». Бакъдерг дийцар тӀехь ду шуна. «فإن الصدق يهدي إلى البر». И бакъдерг баккъалла нийсоне нисвеш ду шуна. Нийса долу, дика долчу хӀуманна тӀе нисвеш дерг бакъдерг ду шуна. Дика долчу хӀуманна тӀе нисвеш дерг бакъдерг ду шуна. «فإن البر», и дика долуш долу, бакъ долуш долу хӀума, «يهدي إلى الجنة», ялсамане вуьгуш ду. Хьо вац ялсамане дан гӀерташ дац вай. И бен юй вай хӀокху дуьнен чу Ӏалашо, кху дуьнен чу вай дахар, АллахӀ Дала вай шена Ӏибадат дайта, и Ӏибадат дичи, ша цунна дуьхьал вайна шен къинхетамца ялсамане а елла, цу чу дахийта кхоьллина ма дара. Изан вай Ӏалашо ялсамане хилчахь, цига вай дуьгуш дерг дика хӀума а хилча, и диканиг тӀе хьо цкъа а кхочур волуш ца хилча, бакъдерг дийцарций бен. «عليكم بالصدق», бакъдерг дийцар тӀехь ду шуна. Бакъдолчо дикане кхачо, оцу дикано кхачо ялсамане. «وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا». Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, къонах дӀатийр ма вац бакъдерг дуьйцучуьра, бакъдерг дуьйцучуьра соцур ма вац и къонах, «حتى يكتب عند الله صديقا», АллахӀан гергахь бакъдерг дуьйцуш верг ву аьлла дӀавазваллалц. Цул доккха хир долуш долу хӀума хӀун ду хьуна, хьалермин бусулба стаг? ХӀара дерриге дуьне, кху дуьнен чу мел долу хӀума юьххьера чаккхенга кхаччалц, къематде хӀотталц хӀоьттинчул тӀаьхьа ялсамани, жоьжахаташ, дерриг урхалла, ша мел долуш долу хила мехь мел долу хӀума шен нуьцкъаллица карахь латтош волу АллахӀан гергахь хьо вевзаш хилар сиддикъ, бакъдерг дуьйцуш верг аьлла хьо вовзарал сийлахь хӀун ду хьуна? Цул сийлахь хьайна далахь лаха гӀо тӀаккха. Цул сийлахь цхьа хӀума дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьга хьан боху иза? «وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا». И бакъдерг дуьйцучуьра соцур ма вац, и бакъонна дӀаяхьаш волу, дӀахьуш волу стаг АллахӀан гергахь бакъ луьйш волу бакъонан да ву аьлла дӀавазваллалц. «وإياكم والكذب», ларлолаш. Ларлолаш харцдерг дийцар харцонах. «فإن الكذب يهدي إلى الفجور». И харцдерг даим боьха, вон мел долчу хӀуманна тӀе нисвеш ду шуна. «وإن الفجور يهدي إلى النار». И вон мел долу хӀума ду шуна жоьжахате нисвеш дерг. «وما يزال الرجل يكذب». Къонах дӀатийр ма вац харцдерг дуьйцуш, пуьчаш буьтуш, аьшпаш буьтучуьра. «حتى يكتب عند الله كذابا». АллахӀан гергахь аьшпаш буьтуш, пуьтий лежка ду иза аьлла, Далла гергахь дӀавазваллалц соцур ма вац иза. Далла гергахь дӀавазвича, العياذ بالله, Дала лардойла вай цунах, каззаб ву аьлла хьо дӀавазвахь, ма ирча хир долу сурт ду и стагана. Уггаре мунафикъ сифат ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъдерг дуьйцуш волу пайхамаро аьллий дера: «آية المنافق ثلاث», мунафикъ билгало кхоъ ю шуна. «إذا حدث كذب». Ша хабар дуьйцуш, къамел дечу хенахь ша дуьйцуш долчу хӀумангахь харцдерг дуьйцуш хир ву иза. «وإذا وعد أخلف», ша цхьана хӀумангахь чӀагӀо йича йохош хир ву иза. «وإذا اؤتمن خان», ахь ша тешаман хӀоттийча, тешнабехк беш хир ву иза. Кхо билгало мунафикъ билгало ю шуна. Билггал, лераме бусулба нах, бусулба ийман долуш волу стаг мунафикъ хилар, العياذ بالله, и хӀума дӀасакъастош цу юккъе диллинарг бакъдерг хилчахь. Ахь харцо оцу шина хӀуманна юкъа йилличахь, харцонца верг мунафикъ, бакъонца верг муслим, муъмин хилчахь. Вай бакъдолу бусулбанаш хьалакъастош дерг и ду-кх. Бакъдерг дийцар. Бакъонан бусулба нах вай хир ма дац, и бакъдолчунна тӀе хьехалц вай. Оцу бакъдолчунна дӀадаххалц вай. И бакъдерг аларх тоьуш дац шуна, хьай лераме бусулба нах. И бакъдерг ала атта ду шуна, дӀадахьа хала ду шуна, эцунах дахар дан кхин а хала ду шуна. Оцу бакъонца дахар АллахӀ Дала вай доьзалш, вай хӀусамаш хьалюзийла оцу бакъонах, тӀаккха вай юхадогӀур ду-кх хьалхалера вай ислам динан уггар хаза хир долу куьцашка, уггар чӀогӀа хир болу ницкъе вай духадоьрзур ду бакъдолчунца, харцонца вай цкъа кхочур дац цига. Оцу бакъдолчо хӀун до шуна аьлча, хьай лераме бусулба нах, И бакъдерг вайна харцо йийца пурба делла дац сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Умм Кулсум бинт Ӏукъбас, Дела реза хила Умм Кулсуман. Оцу Умм Кулсум дийцина хьадис дора, сахьабия хилла иза, беркате йолуш, Дела реза хила цунна. Ӏукъбат йоӀ ю иза, и Ӏукъбат Дала шена неӀалт аьлла, Дала къинхетамах генаваьлла хилла элчанна, Ӏалайхиссалам, уггар дукха зенаш дина хилла волу Делан мостагӀа ву иза Ӏукъба, оццул чӀогӀа Делан мостагӀа хилла волчу цу хӀусамера, цу стагах хьаяьлла йолу йоӀ Умм Кулсум, радияллаху Ӏанха, Дела реза хила цунна, уггар дика хилла йолу сахьабаш хилла. Цо элира: «ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», элча шена хезна ма вац, «يرخص في شيء من الكذب إلا في ثلاث». Кхаа хӀумангахь бен элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пурба делла, хааделла дацара шена пуьчаш биттар магош. Оцу кхаа хӀумангахь магадора цо. ХӀун дара иза? «والرجل يقول في الحرب». ТӀам тӀехь стага аьлларг, хьалхо вай билгал ма-дарра, тӀам тӀехь хьайна кӀелхьарвалархьама, керста стаг мостагӀа валахь, и стаг левархьама, церан ойла кхарстийта, царна юкъахь шубхӀат йолла, иштта биттина болу пуьчаш оцу хӀумангахь магадора элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта бусулбачу нахана юккъахьа, «الرجل يصلح بين الناس», нахана юккъахь барт беш волу стаг а. Хьалеме бусулба нах. Нахана юккъахь барт беш волчохь пуьчаш битта мега аьлча, иза чӀогӀа дутта хӀума ду шуна. Цхьа зуда ядийначохь стаг воьдий, хӀара стаг иштта ма ву, вуьшта ма ву боху буьтуш болу пуьчаш, уьш аьшпаш пуьчаш бу шуна. Валлахи, биллахи, таллахи, и маслахьат дац шуна иза. И маслахьат дац шуна, цхьана наха шаьш цхьа хӀуманна юккъе ваьлча, хӀокху стагал чӀогӀаниг вай вац, хӀокху стагал везниг вай вац хӀара бохуша, цуьнгахь дан доцуш долу куьчаш дийца. Хьалеме бусулба нах, маслахьат дара, хӀокху стаг и дика лууш аьлла дара шуна аьлла дӀахьовза дара я. ХӀокху стаг бохуш долу болх, хӀо юкъахьа иштта ду шуна, вуьшта ду шуна аьлла керча а ца деш, бакъдолчунна царна хӀума дӀасахьийза дара маслахьатан. Доцург и хӀума дан а доцушехь дика дерг аьлла, хӀара стаг дика стаг ма ву, хӀокхунна гечдахьара аша. ХӀокху стагехь, хӀара бусулба стаг вара кхара. Ламаз мархица, масала, ламаз деш и валахь, чӀогӀа дика ламаз деш вара кхара. Цуьнгахь доцуш долу хӀума а ца дуьйцуш, и хӀума тадеш долу хӀума маслахьате дерг къамел дара, эцу юккъахь жимма доцург аларх пайхамар, Ӏалайхиссалам, рухсат аьтто бинера, мегар ду аьлла. ТӀам тӀехь вай билгал дира муха мегар ду. КхоалгӀаниг: «والرجل يحدث امرأته والمرأة تحدث زوجها». Майрачо шен зудчуьнга, зудчо шен майрачуьнга дуьйцуш долчу къамелан юкъахь, шаьш дисинчу хенахь вовшийн хьосташа, цаьршинна деш долу къамелан юкъахь пуьчаш магийнера цо аьлла, яъни. Эццахь лууш дерг хӀун ду? Стаго шен зудчуьнга, масала, цуьнга хьостуш, хаза деш долчу къамелехь, масала, олу цо дуьнен тӀехь массарал дукха езаш ю суна. СубхьаналлахӀ, ца хила ма тарлой, массарал дукха езаш. Яцахь, и алахь цуьнга, цуьнан томехь дерг алахь, хьайн мел йоцу ма цунна дӀалохьа. Яъни, и стигалахь бутт хьуна белли ас алахь, субхьаналлахӀ, ахь лур ма бац, хьан ма бац и бутт. Делахь и матто хаза деш долу къамел пайхамар, Ӏалайхиссалам, хаза къамел бозбанчалла санна ду-кх аьлла. Хаза хир долу къамел дехьа хьайн зудчуьнга. ХӀай дагӀисаг, цхьа йоккха дашо гӀала елира сан зуда хьуна дӀаяла. Я хьуьлла стигалара хьакхетта болу малх, хьо тахана Ӏуьйранна хаза са ма яьлча, хьуна къегина моьттуш ву со, хьо кхуза яцахьара кхоьлина хир дара вайн. Ой, иштта цхьа хаза дешнаш, муьлхха а цхьа цуьнан томе вала, хазаллица къамел дара, уьш бакъ дацахь, и тайпа долу хӀума магийна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча стага зудчуьнга, зудчо стаг шен хьостуш, иза оцу юккъахь дуьйцуш долу хӀума, и баккъал дацахь а, мегаш ду, мегаш дац. Зудчо ша цхьана яхана хьаеача пуьчаш боттар и дац шуна иза, валлахӀи. Уггар боьха хир йолу харцо ю шуна иза. Я и стаг цхьа карзах ца валийта йолу ша, ша шен цхьа гӀуллакхе яхана хьаеача и стагана и билгал ца деш ша яхана меттиг. Я стаго шегара оьшуш долу хӀума зудчо аьлча, цунна бакъо йоцуш пуьчаш биттинехь, уьш дац шуна уьш. ВовшагӀа маслаӀате бовлархьама, томе бовлархьама дуьйцуш дерг ду иза. Оцу хӀумангахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна вайна иза. Цул тӀаьхьа, хьай лераме бусулба нах, уггар хьалха бакъдерг ниятехь хила дезаш ду шуна вай. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء». АллахӀ Дала омра дина дацара ша шена Ӏибадат дайта бай цӀена даггара. ЦӀена даггара цхьана АллахӀан Ӏибадат дарехь, хьайн ният цӀандар, и ду уггар хьалха Делаца бакъдерг дийцар. Хьайн АллахӀаца хьо бакълуьйш хилар, хьайн ният ахь хьайн Ӏамалшкахь цӀандар ду. АллахӀаца кхин накъост ца лоцуш, хьо цхьана ганахьа моттаргӀана доцуш, цӀена Дела АллахӀ шен дуьхьа, АллахӀ дуьхьа, ахь нагахь санна деш а хӀума далахь, оцу хӀуманца цхьаьна АллахӀаца хьо бакълуьйш ву. Сийдолу элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъдерг дийцар, цуьнан суннат тӀехь бакъо дӀаяхьар ду ахь. Адамашца бакъдерг дийцар, адамашка айхьа лебеш болу мотт, хьайн дӀалера къамел, бакъдерг дийцар ду, цхьа а пуьташ боцуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-аллара, имам Ахьмад Муснад чохь дийцина ду хӀара хьадис, Байхьакъичо иштта. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «كبرت خيانة أن تحدث أخاك حديثا هو لك مصدق وأنت به كاذب». Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ма доккха хила йолу мекарло, ма доккха хила йолу ямартло ю стаго шен вешин дийцар я къамел дар шен вешега, бусулба вешега. Оцу бусулба ахь къамел деш волу хьан бусулба ваша хьо бакъвеш волуш, ахь дуьйцург цунна бакъ ду моьттуш, ахь цуьнга харц дерг дийцар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «كبرت خيانة», ма йоккха хир болу тешнабехк, ма боккха хир болу тешнабехк бу иза. СубхьаналлахӀ, тешнабехк муха бо бусулба стаго? Бусулба стеган куц дуй тешнабехк? Ямартло бусулба стеган сифат дуй? Дац. Мунафикъ, керст, мушрик, боьха стеган сифат ду хиянат, ямартло. Эсхавалар стаг. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «كبرت خيانة». Ма йоккха хир йолу ямартло ю стаг шен вешега, бусулба вешега къамел дар. Оцу къамелехь хьо ахь дуьйцург пуьташ буьтуш волуш, ахь буьтуш болу пуьташ вукхо ахь бакъдерг дуьйцу моьттуш ладогӀар. СубхьаналлахӀ. Тахана ма чӀогӀа даьржина ду бусулбачу нахана юкъахь. Хьайна мел хезарг, кхачам бу-кх вай пуьташ биттарна, хьайна мел хезарг ахь дийцар. Хьайна хьан мел хеза хӀума хьо дуьйцуш валахь, хьо ву уггар чӀогӀа каззаб, пуьташ буьтуш. ХӀунда аьлча мел хезаш дерг бакъ ма дац хьуна. Хьуна мел хезачух 100 дакъа, 80, 90 дакъа харц ма ду. Ахь мел хьайна хеза долу. Ахь бух хӀоттабе, мичара дуьйцуш ду хьайн къамел аьлча? Хьенех бахарх, хьенех мичара дуьйцуш ду? Минех бахарх, минехан мичара даьлла иза? СубхьаналлахӀ, бух бовкъу цунна. Элира бахар. И дац дин. АллахӀ Дала бах, Мухьаммадо бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху стага бах аьлла тӀе а даьхьна, ахь элирий, хьан шина бӀаьрган гуш лергаш хезний хьуна, хезна, и ду бакъдерг. Важа дерг харц ду. Элира бахар. Лераме бусулба нах. Бакъдерг хӀун ду хаьий шуна? Джунайд и ма-аллара, Дала къинхетам бойла цунах. حقيقة الصدق, бакълер. И бакълер бохуш долчун бакъо хӀун ю хаьий шуна? Хьо бакълер ду-кх في موطن لا ينجيك منه إلا الكذب. Харцдерг дийцчи бай хьо кӀелхьара ца волчу меттехь ахь бакъдерг дийцар, и ду-кх бакъдерг. Оцу бакъдолчу хӀуманна бакъо хӀун ю аьлчахь, пуьчаш биччи бай хӀинца кӀелхьара волуш воцуш, ахь хӀуъа дичи, хӀинца пуьчаш ца биччи кӀелхьара ца волуьйтуш ву кхо цхьана меттехь. Эцу меттехь хьо кӀелхьара ца волуш бакъдерг дӀадийцар, и ду-кх бакъдолчу. Бакъдолчу хӀуманна том хьо леш валахь, хьо вуьйш валахь, хӀинца пуьчаш ца битти-кх, хьо кӀелхьара волуш вац. Эцу меттехь и пуьчаш ца буьтуш, ахь бакъдерг дийци-кх, тӀаккха хуьлуш ю-кх хьуна и декъала. И ду и бакъдерг. Джунайд ма-аллара, Дала къинхетам бойла цунах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, цхьана дийнахь шена гайтира, шен гӀенах боху, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гина долу гӀенаш шадерш бакъ ду, самах санна гуш хилла элчан гӀенаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо боху, ша Жабраил маликца дӀавоьдуш волуш гӀенах шена гайтира, فإذا أنا برجل مضطجع على قفاه, шен вортан тӀе аркъал дӀавижина цхьа стаг вара шена гойтуш. Цунна Ӏазап луш, цунна коьрта тӀехула хӀоьттина лаьтташ цхьа стаг вара, аьчка хилла йолуш йолу, чхьонкур маӀар болуш, чхьонкур яра цуьнгахь. وقد وضعه في أحد شقي وجهه, цуьнан бӀаьрг бесне йолчу цхьанахь чу а тосий цо и хӀума, и зӀок. И зӀок санна хьалаозой, ватӀора и цо стаг. Бага чу а тосий цо и чхьонкур, шена тӀехь зӀакарш йолуш йолу аьчка. И зӀакарш бага а тосий, хьалаваьлла вай багара дуьйна хьекъа кхаччалц этӀош, юха а метта хӀоттош. Юха а и чу а тосий, хьала этӀош, къематде даллалц Ӏазап луш цхьа стаг вара аьлла. Ша цецваьлла, элира ша цецваьлла, хӀара мила ву аьлла. ما هذا؟ ما هذا؟ ХӀара хӀун ду аьлла. Я Джибрил, хӀара хӀун ду оцу стагана дерг аьлла. Цо элира, шина маликца, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала цунна гайтина ду иза, оцу шина маликца вахана вара иза. Оцу шина малико элира цуьнга: «إنه رجل يغدو من بيته». Иштта и стаг ву-кх и Ӏазап луш верг, элира оцу шина малико элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. И стаг ву иза, шен хӀусамера Ӏуьйранна ара волу иза, «فيكذب», харц дерг дуьйцу цо, «الكذبة», харц долу хӀума доладо цо, «تبلغ الآفاق», дуьненан маьӀдашка дӀа а кхачош шен харц дерг. И ву шуна муьлхха тахана цхьана сайт чу бахьа а баьхна ахь, пуьчаш язбина, чу а кхоьссина. Тахана муххале а догӀуш ду, хӀунда аьлча хӀокху дуьненан мел йолу уфукъаш, мел йолу агӀонаш дӀабаьржа стеган пуьчаш. И пуьчаш баржош волу стаг, иза а ву иза, хӀокху хьадисо чулоцуш. Ӏуьйранна ара волий, шен хӀусамера пуьчаш санна, цо арабаьккхина болу пуьчаш бакъдерг дац и, бакъдерг доцуш долу къамел хӀокху дуьненан агӀонашка дӀадаьржа. Эцу стагана луш долу Ӏазап гайтира шена элчано, Ӏалайхиссалам, цуьнан беснех багах чу а тосий, хьекъа кхаччалц этӀош къематде даллалц Ӏазап луш гайтира шена. Лераме бусулба нах, и бакъдерг хӀун ду шуна аьлча, оцу бакъоно вай кху дуьнен чохь декъала деш хӀума ду иза. Вайн тахана еана йолу заманаш чӀогӀа хала яьхкина шуна. Инзаре хала ду кху заманахь бакъдерг дӀадахьа. Дийца хала дац, дийца хьаьнга дийцало иза. Бакъдерг дӀадахьа хала ду шуна. Лераме бусулба нах, АллахӀ Дала бакъонца сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваийтина волу АллахӀан низ бу иза. Оцу АллахӀ Дала и бакъдерг дийца дӀадахьа, цу бакъдолчу тӀехь дала, вешан дахар дӀадахьа пурба, ницкъ лойла вайна. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, Абу ХӀурайратах дийцина хьадис дора сахьихь долуш. Абу ХӀурайрас боху: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», элчано элира: «إنها ستأتي على الناس», цхьана нахана тӀехь цхьа хан йогӀур ма ю аьлла. Цу заман чохь «يصدق فيها الكاذب», харц мел луьйш верг бакъвийр ма ву цу заманахь. «ويكذب فيها الصادق», бакъ мел луьйш верг харц ву бохург ду. И бакъ вац шуна, иза и ву шуна, иза хӀара ву шуна аьлла, ахь бакъдерг дийца волавелча, хьох ца дуьйцуш хӀума дуьйцур дац шуна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан боху иза. Цхьа зама йогӀур ю шуна, хӀара ю-кх и зама. Ахь мел чӀогӀа бакъдерг дуьйцур ду, ахь и мел дуьйцу, цхьана наха хьо бакъ вац бохуш. Цу заман чохь мекара ямартлонца мел верг тешаме ву бохуш зама йогӀур ю шуна, тешаме мел волу къонах ямарт нах бу уьш бохуш зама йогӀур ю шуна. Сийдолу Мухьаммадо сахьихь хьадисехь хьан бохуш ду шуна. Тешаме волу къонах боьха стаг ву и, тешаме вац иза, ямарт ву иза бохуш, цунна Ӏиттарш еш хир ю шуна. Тешам боцуш йолу йовсар, кӀилло, цунах къонахий беш зама йогӀур ю шуна. «وينطق فيها الرويبضة». Цу заман чохь рувайбадаш къамелаш хир ду шуна деш. Цара хаьттира: «وما الرويبضة؟» Рувайбада хӀун ду, я Мухьаммад? И мила ву къамел деш волу рувайбада? И рувайбада хӀун ю, я Мухьаммад? Цо элира: «السفيه يتكلم في أمر العامة». И дер ву сонта стаг, массо а декъехь къамел деш волу. ХӀора хӀумангахь къамел деш, муьлхха тема хьалоций, динах хир иза, дуьненах хир иза, экономика хир иза, хозяйство хир иза, политика хир иза, хӀокху дуьнен чу мел йолу тема шена евзаш санна, цуьнах ша хас волуш санна къамел деш верг ву-кх аьлла. Уьш хир бу-кх дукха аьлла. СубхьаналлахӀ, хӀара ю-кх иза. لا حول ولا قوة إلا بالله. ХӀара ю-кх иза. Тахана санна и рувайбадаш, массо а хьо интернет чу ваьлчи, связе ваьлчи, мичча ваьлчи, хьо хӀора гонехь вахьа а хиъна, оццора оцу компьютерш хьалха мел бен тӀемаш, Оцу компьютерш хьалха мел даржош долу хӀума, ахь дӀахаьттина йолу темангахь экономика, ва философия, ва хозяйственный, ва массо а хьолехь хьан лаьцна йолу темангахь, уггар бохь тӀе а хӀоьттина лаьтташ волу Ӏилманча ша волуш санна хӀора а къамел деш, жоп луш, коьртаниг. Дерриг а къомах сонта стаг дӀа а хӀуттий, жоп луш, хӀокхарах ас къамел до шуна, хӀорш ас аьлларг чекхдала деза, ас бах бакъдерг хӀара ду бохуш, пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «وينطق فيها الرويبضة». Рувайбадаш къамел дийр ду. Муьлш бу рувайбадаш? Тахана хӀара дуьне дуьззина ша верг ву. Цхьа кӀеззиг болу Дала къинхетам бина юкъаваьккхинарг воцург. Ша верг рувайбада ву. Массо а тема а царна йоьрзу, массо а къамел вай до, массо а хӀуманах жоп вай ло, берриг нахах жоп ло. Цхьа шен дегӀах делла жоп доцуш, АллахӀана хьалха муха лур ду те вай жоп? Уггар хьалха сайн дегӀе бехк боккхуш боху ас, хьалераме бусулба нах. Тахана ю шуна и зама. Тахана ю-кх хӀара зама. Бакъдерг дуьйцург харц ву бохуш, харцдерг дуьйцург бакъ ву бохуш, тешаме вецаш, кӀилло, осал аьсха мел йолу хӀума, и къонах а волуш, тешаме верг а хуьлуш, тешам а болуш, къонах а волуш волу стаг сийсазвина, ямарт верг лоруш. Хьалераме бусулба нах, кху хьехамехь пайда хир бу шуна, кху хьехамах шена пайда эца лууш волчун. Хьалераме бусулба нах, юха а дехар ду, кху хьехамаш юкъара маьӀнаш хеда а еш, цхьацца нехан суьрташ хӀуманаш юкъа а кхуьйсуш, цхьацца хӀуманаш чу а туьйсуш, иза а харцо ю шуна. Шен «لكل مقام مقال», хӀора меттиган шен къамел ду шуна, хӀоранне шена-шена лууш дерг дац шуна. Вай деш долчу хӀора къамелах, ахь цхьа къамел до, хьан къамел хеда а дой, цхьа мичахь ду ца хуу цхьана къамел юккъахь карадо. Нехан суьрташ юккъе а кхуьйсуш, цхьа гӀуллакх дерш доцурш, хьашт берш боцурш, цхьа бала боцу боьха нах, цӀена нах, ша верг а ву, иза юккъе а кхуссий, ахь де къамел тӀехула доккхий. ХӀара а ю шуна харцо. Хьалераме бусулба нах, хӀора хӀумангахь бакъле деза вай. Ваьш дӀа мел олуш, ваьш дӀа мел хьуш долчу хӀумангахь ларлуш, вовшийн ларам беш. Хьалераме бусулба нах, тӀаккха вай хир ду шуна, бакъдерг дуьйцуш дерш вай хилахь, АллахӀ Дала бакъонца шен бакъо дӀахьуш долчарах вай дийр ду, Далла гергахь сиддикъаш яздийр ду, иншааллаху таӀала, вай бакъдерг дуьйцуш мел ду, и де хир ду-кх вайн дийнахь. Оцу ден чохь вай декъал хилла даккхийдеш де ду шуна и къемат де. Оцу дийнахь хаза хир ду-кх и де бакълийначарна. Сийдолчу Къуръан чохь, сурат Маидат чохь, 139-чу аятехь АллахӀ Дала ма-аллара: «قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم». АллахӀ Дала элира, яъни Дала эр ду-кх цу дийнахь: «يوم ينفع الصادقين صدقهم», бакълийначара шайн бакъонах пайда эцна де хӀара ду шуна. «لهم جنات تجري من تحتها الأنهار». Шайн буххула татолаш лелаш йолу ялсаманеш ю оцу бакълийначарна. «خالدين فيها أبدا». Даимна а арабовлар доцуш, цу чохь, оцу ялсаманаш чохь хир бу уьш. «رضي الله عنهم», Дела шайна реза а волуш, «ورضوا عنه», уьш шайн Далла реза а болуш. «ذلك هو الفوز العظيم». И ю-кх йоккха йолу декъалар. «ذلك هو الفوز العظيم». И ю-кх и бакъ хир йолуш йолу уггар йоккха декъалар, цул дехьа кхин декъалар я йоцуш. Бакълийна болчарна шайн бакъонах пайда хир болуш болу де ду иза. Оцу доккхачу дийнахь. Тахана АллахӀ Дала ма боккха пайда хуьлуьйту вайна, бакъдерг дийцчахь, бакъдерг дӀадаьхьчахь, бакъдерг хӀокху дуьнен чохь вай хьаэца доьлчахь, цу дийнахь вайна пайда бийр бу. Кху дуьненахь бо цо пайда, эхартахь бийр бу цо пайда. Лераме бусулба нах, ахь лелош долчу хӀумангахь бакъонца хьайн мотт лелабе ахь, хьо хир ву хьуна декъал хиллачарах, кӀелхьарваьллачарах. Оцу бакъдолчо хьо тарихе хьаьжча, асхьабийн дийцаршкахь, нехан дийцаршкахь, керла дийцаршкахь дӀахьажахь, бакъдерг дуьйцурш даим декъал бу хьуна, лераме бусулба нах. 100 шо герга хьалха хилла долчарах дайша баккхийчара дуьйцуш хезна суна цхьа дийцар вай наха. Цхьана стагана тӀе чӀир еанера, субхьаналлахӀ, масале хилла долу дийцар ду вай къоман юккъахь, вай дикачу нахана юккъахь лелла долу дийцар ду шуна иза. Цхьана стагана тӀе чӀир еанера, ларамаза а тоьхначохь, цхьа чорта вежарий болчу нехан стаг вийна. И чӀир тӀе а еана, шен юьртара бехк лаьцна царах къаьхкина ведда дӀаваханера шена тӀехь чӀир йолуш, нехан цхьана кӀотаре, цхьана ломан басе кӀотар а вахана дӀалечкъина Ӏаш вара и шен хӀусамненан санна. Дийнахь цкъа а ара волуш вацара и стаг, буьйсанна чӀогӀа бода беачий бай ара волуш волчу гӀеххьа сирла буьйса хилчи, и нохчий вайнехан къонах хилла ву иза, кхин цхьа тешаме болчу наха дийцина ду и дийцар. Дикка хьалха Сибрех нохчий бигале хилла долу дийцаршха дийцар ду иза. ЧӀир тӀе а еана царах ведда лелаш, цу вежарех ведда лелаш волу къонаха, цунна хӀун пайда бина бакъдерг дийцаро? Сема ладогӀалаш, хьай лераме бусулба нах. Вайна вешан дахарехь доккха хилла долу масаллица гӀулч ю шуна, цуьнца вай нисдала хьаьжча, дуккха а хӀуманаш вай нислур долуш. Шен хӀусамненан санна вара и вахана ведда лелаш. Цхьа кӀотарахь, эвла йистехь, цхьана бердахь, шен долчу хӀусамехь, шен хӀусамненан санна Ӏаш волуш буьйсанна юккъахь, цхьа шен арара хьаян езаш, хьаэца езаш йолу хӀумангахь шен хӀусамнене элира цо: «ХӀусамнана, шен цӀе яьккхина, ялохь, эца арара хьаэцахь, ша хӀокху неӀарехь хехьа лаьттара вон, хьаэцахь», аьлла. Оцу зудчо элира-кх, тергам, тидам боцуш: «ДӀавалахь, стаг, — аьлла. — Ахь хӀун леладо те дан? Ма чӀогӀа лечкъаш ву-кх хьо. Буьйса юкъа еачий бай, 40 буьйса еачий бай, ара волуш вац хьо, оццул чӀогӀа царах ларлуш». Цара хӀун дарна кхоьру, хӀоккхул гена кӀотар уьш кхочур бацара. ХӀоккхул гена хьоьга уьш богӀур бац. Хьо царах оццул къийла валар, лар валар хӀума а дацара, вай дукха генахь ду оцу шахьарна, оцу юьртана. Вешан юьртана дукха нацкъар генахь дара вай, кхузе тӀаьхьа а баьхкина, хӀокху Ӏаьржачу буьйсанна хьо ларвеш бу ца моьтту хьуна уьш? СубхьаналлахӀ, элира оцу бусулба стага. Дика Ӏеламчу наха вай махкахь дика хилла долу гӀиллакхаш кхиийна болчу Ӏеламчу наха кхиийна волчу дикачу тӀаьхьенах хилар масал, белгало ю шуна, лераме бусулба нах. Цу къонахчо хӀун элира хьовсийша? Ма кӀезга бу-кх зуда хьан кхетам, аьлла. Ма кӀезга бу-кх зуда хьан кхетам. Бакъдолчу хӀумано бай цкъа кӀелхьарбаьхний бусулба нах. Цо элира-кх шен хӀусамнене: «Дера зуда, и ша вийна волчу къонахчун вежарий ша чӀир тӀе а еана, царах цара чӀир кхайкхина ведда лелаш ву, амма цуьнан вежарий мел дика бусулба нах бу хаьий хьуна? Мел оьзда къонахий бу хаьий хьуна, хӀай зуда? ХӀай шен хӀусамнана, мел гӀиллакх долуш бусулба оьзда вежарий бу хаьий хьуна цуьнан вежарий? И тайпа болу къонахий 40 буьйсанна тӀекхочур бу хьуна царна кхача лиъчахь», аьлла. Цо и шен зудчуьнга и къамел дора ма дина, тхов тӀехь шабар-шибарш хезна, цу тӀера кхоъ ваша вахьа иккхира оцу тхов тӀера. Шаьш дукха хан яра хьуна хьан къамел тидам беш, ларвеш хьо Ӏаш волу, хьан тхов тӀехь буьйса яккха тховса даьхкина дара, ахь дийцина долу бакъдолчо кӀелхьарваьккхина хьо, тахана дуьненахь, кхана къематчу дийнахь, шаьш бахьанехь, шайн ваша бахьанехь, хьо бале лоцу волчу хӀуманна къинтӀера девлла, оха витира хьо аьлла, и къонах хьалха витинера цара, оцу вежарша. Уьш хила а хиллера бакъдолу шайн хӀусамехь кхиийна болчу къонахех кӀентий, и чӀир йитинарш хиллера, и шена чӀир тӀееана къонахчо, цо бакъдерг дийцаро, дуьне декъалди цуьнан, дуьнен чохь чӀир йиси цуьнан, кӀелхьарвели иза. АллахӀ Дала къематчу дийнахь гечдинчарах хир ву иза, иншааллаху таӀала, ша бакъдерг дийцар бахьана долуш, АллахӀ Дала Къуръан чохь аьллий дера: «يوم ينفع الصادقين صدقهم», бакъдерг дийцинчарна шайн бакъдолчух пайда оьцур болу де ду иза, ялсаманеш царна шайна буххул татолаш лелаш йолу уьш дӀалур ю ша царна. Иза лекха хир волчу Дала, сийлахь хир волчу АллахӀ Дала, шен ниӀмате хир йолу ялсаманешка кхачадойла вай, ваьш бакъдерг дийцарца, леладарца, дӀадахьарца санна. Кху хьехамехь нийса долуш, бакъ долуш, диканца вайна пайде долуш ас мел аьлларг, АллахӀ Дала сох, шух, массарах вайх бина къинхетам бу иза. Кху хьехамехь ледара ас-ха нийса доцуш доьзнарг, соьгара доьзна и са гӀалат ду шуна, шайтӀанера дара шуна иза. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.